Hola amigos, el día de hoy les traigo la continuación del video anterior en el cual les explicaba las posibles soluciones para cuando zumba nuestra dirección hidráulica, nuestro Honda Accord, y me encontré con este boletín que refuerza esta teoría que yo ya les había dado, esa información que les di en el video anterior. Nos dice que en este caso del zumbido en la dirección hidráulica, cuando arrancamos nuestro vehículo en frío, aplica para las versiones 2003 a la 2009. Este boletín fue sacado en abril de 2009, así que pues bueno, nos dice aquí que si nuestra dirección hidráulica zumba o hace como un gemido mientras está encendido el vehículo pero en frío, entonces al momento de girar la dirección hidráulica hace un zumbido, hace un ruido, y nos dice aquí el síntoma, ¿no? Que es lo que les acabo de explicar, que la dirección hidráulica hace un zumbido mientras el motor está frío. ¿Cuál es la causa probable de esto? Dice que entra aire a través del O-ring o el empaque que está en esta manguera que ya les había enseñado en el video anterior. Nos dice que es muy probable que entre aire a través de ese empaque y esto causa burbujas dentro del sistema de la dirección hidráulica, de la bomba de dirección hidráulica, y eso es lo que produce el ruido y reduce el desempeño del mismo. ¿Cómo podemos corregir esto? Ese zumbido, pues simplemente dice que hay que reemplazar el O-ring de la dirección hidráulica, ¿no? de esta manguera que tenemos aquí, que era la que ya les había mostrado en el video anterior. Si no lo han checado, pues ahí se los dejo. Y esa es la parte del O-ring que tenemos que modificar, ¿no? Que es un O-ring o un empaque anaranjado, y el número de parte es 91345 RDA-A01. Este es el empaque que deben de pedir ustedes en su agencia Honda, y pues bueno, simplemente necesitan eso para poder realizar el cambio, ¿no? Aquí nos menciona también cuál es el procedimiento a seguir. Acá tengo otra imagen que aquí ya explica el final, pero encontré esta otra imagen. Aquí tenemos, por ejemplo, allá el O-ring. Aquí tenemos el O-ring. El anaranjado es el nuevo, el negro ya es el usado, y nos indica en qué parte hay que colocarlo, ¿no? Por aquí encontré una imagen. A ver. Ok, encontré esta imagen en donde nos explica más, de manera más sencilla que la imagen anterior, ¿no? Aquí hay que quitar este tornillo que dice que es de 10 milímetros, lo quitamos, retiramos la manguera, y en la manguera, bueno, esto va a quedar así destapado, y aquí tenemos la manguera, ¿no? En esta manguera es en donde va a ir el O-ring. Aquí está el O-ring nuevo. De hecho hay que ponerle un poco de aceite de dirección hidráulica antes de colocarlo. Se pone un poco de aceite, se coloca en esta parte de aquí, por afuera obviamente, y volvemos a colocar la manguera así como la quitamos, como la retiramos. Simplemente la introducimos y atornillamos que quede bien justo, ¿no? Entonces es bastante sencillo, no necesitan hacer mucha cosa, simplemente retirar la manguera, poner el nuevo empaque y listo. Entonces pues bueno, espero que les haya servido esta información. Estoy tratando de ver más síntomas, ¿no?, que puedan tener los vehículos Honda Accord, que de hecho sí ya encontré más boletines de servicio, así que bueno, voy a estarles ahí compartiendo alguna información que les pueda servir para que puedan arreglar sus vehículos. Un dato importante es de que si llevan su vehículo al servicio, no les van a cobrar 15 pesos, que es lo que cuesta el empaque, ¿no?, de la dirección hidráulica, sino que les van a cobrar mucho más. Así que bueno, espero que les haya servido este video y hasta la próxima.